Halleluiah. Hun nuam khin ei maw taw, tuni tak bel. Hi na, a thawn nong hong dih ve lei lai. Project tha tawh maw in Lai Siangtho honpi khat om in ci ei tua. A sim manten sim dia, sim man loten sim lo dih lo dia maw. Bang thu gen sawm kiam cih leh, i hun beina thu ahi zongin lim mete lim sai miracles na lamdang piang ding, vision ci zong mete healing Lai Siangtho in a bang cihna na gen hiam cih tua. A Lai Siangtho mun mah tawh en leng hi in, no zong na zon beh un la, a vek khempeuh a dang hun khat zong lai ding a tua gengen mawk ni ci leng kituak lo dei cia maw. Hi na a them khat tua gen nuam hang. A masa penpen in a tua mah in a Korintu nihna a lian 5 a neu 7. Manglai in sim ning. For we walk by faith, not by sight. Upna tawh i kalsuan a, muhna tawh i kalsuan kei hi ci. Pasian in a thupha hong piaksak ta hen. A masa pen a hih tawh kisai in a bang dia lim na lamdang thu ahi zongin a, miracle ahi zongin, vision ahi zongin, Jesu ka mu hi, ka mang ah ka mu hi ci ahi zongin, Jesu kei kiangah hong hawh in zan in a damna hong pia hi ci ahi zongin a, tua hunte pen hong lim pian mahmah hun ding cih pen a nai semsem ahihna tua, tua hangin a, a hih thute a gen nuam deuh hi hang. Hi na, a diakin a tunung Sia Thang Lam Mung hong pai lai in a bang hong gen hiam cih leh, bang thu hong gen a, bang hi a, dispensation mete, dispensation. Tua tawh kisai mailam hun khenna, tua thu hong gen ahi ve. In, tua tawh kisai in a, a tua mah a piang thei thu. Hun khenna hong genna sungah bang om hiam cih leh bawlsiatna hun mete, tua tribulation. Tua hun hong tun ma in a bangci vantungah kileng ding. Tua hi ciangah tua hun hong nai kuan ta hi mawk ahi ve. Tunung in a khatvei i phawk lai leh 2018 May kha 14 ni mete, Jerusalem ah, Jerusalem Donald Trump in, bangah ka sermon sa khat, Donald Trump in a capital a a tiamat piuh kikna, Pasian in na hong sem hi leh 2018 a leitung a bei thei a na hihna, tua thu khatvei na phawk kha lai uh tam? In hong bei lo ahih ciangah maw, 2019 tung Lai Siangtho tung ma a tihcia kigen thei lo hi ve, en mailam thu thei lo. Tun bang thu om leuleu hiam cih leh, Lai Siangtho tua ni a ka gen pen khang thu mete, 70 bang hi leh, Lai Siangtho mun dang a bang kum 80 khang simna, kum 100 bang hi leh, kum 100 bang hi leh cih tua dong. In 70 ah a tua dan a a tuat bang hi leh a bei lo hi nong ahi ve. In a hang bei kuan mahmah cih tua thu tawh a gen nuam hi hang. Hi na, hih thu tawh kisai Jesu hong pai kuan kik, hong pai kik kuan ding ahih ciang bang om den, om den ding hiam cih leh na lamdang pianna mete. The Jew require a sign. Jew minamte na bang ci a, lim ngen den hi. Na lamdang na khat peuhpeuh hong piang leh, Greek te leuleu na bang ci gen den hiam cih leh, lim ngetna. I Khristian te i upna hong a nai ciang hong kizet toto nading ei lei. Hih Greek te na pilna thu na ngen ahih ciangah Pasian thu kigen leh, Paul a vak lai in a, Athens ah a vak lai in Pasian thu gen leh amau philosophy teng na thei khin uh ahih ciangah, Pasian thu tawh kikaih lo hi. Tuhun tak ciangin ah Pasian thu ngai lo pen a kuate ziam mite mipil gam zaw deuhte in ah amau i Pasian thu pen a haivai sa mahmah hi. Bang dia ngai haivai sa mahmah hiam, i Lai Siangtho en leng, i Lai Siangtho kuate gelh hiam cih leh tuucing khawng ei na, ngasa beng khawng. Tua pen amau doctor pipi a ngah mate, thuap nih thuap thumte, i tuucingte lai sim, lai gelh ken simsim ding maw. PhD ngah khat in haivai sa mahmah hi ve. Tua dan a up lohna, tua ahih cianga hih sung munah dena i Lai Siangtho mun mate hih sungah om kiukiau dana na lamdang. Hih ka gen nopna bang om hiam cih leh, na lamdang ei hun ciang zong hong piang ding a sawt lo a, a nengneng a, a pianna nengneng a om. Hin i Khristian hihna tawh ei zong bangah kiom kha zel hiam cih leh, Jew mun mate hi, Jew te dana na lamdang. Pasian in na lamdang hong lak hen. I ngen ngeina tam veipi tak ngen hi ve. I Khristian nuntakna nong damsak leh, mawk ai ve, nong damsak leh Pasian tungah teci kong pang ding hi ci ei zong. Aina, na lamdang a ngen e, nene ro a zian loh ba hi mawk ai ve. Hong damsak kei leh teci pang lo ding ci ei zong. Aina, a lamdang ngen e. Hih Lai Siangtho mun thawn a nuai na paisuk diu. Hei, Mosi in zong na ngen thapai. Tua dana i nget khat i ngah khit tak ciang bang, khat ngen thuathuai ve. Aina, cidamna i ngah khit tak ciang mawtaw ngen, na ngen, ngen thuathuah, ngen thuathuah. Pasian in hong pia, i lung a kimna, lungkim tuan peuhmah lo. Mosi in ah zong hih sungah, Paikhiatna sungah, Paikhiatna lian 4 a neu 1 pan 17na sung i sim tak ciang, Mosi in ah bangci, Egypt ah Judah mite Pasian ah bangci va samkhia ding a cih tak ciang, Pasian in na lamdang, na khut ah bang tawi niam, na ciangkhut pa in gul suaksak ai ve. Na puan ip sung sawk in, puan a khut phaksak. Tua teng na lamdang a muh khit tak ciang um tuan lo lai vo. Ka pa awk ci leuleu. Ngen toto, ngen toto. Jew te dan in ah mate, hih Judah te dan in ah i nuntakna Pasian in na lamdang tampi tak hong lak hi napi in, hong lak khin napi in, Pasian in ah hong lak khin napi, i nget tawmtawm, i nget kikkik hun honpi khat na om hi ci. Hih na lamdang in ah bang hang, mi lungsim khel thei hi mawk ai ve. Na lamdang lianpi lo, mitphial ciang khat hong piah ziau leng, na lungsim uh tampi tak kai zo ziau ding kai ve sung pan. Aina, na lamdang i a thupitna. Ahi zongin ah i phawk dingah na lamdang hunah i kidop mahmah ta ding cih tuni takah a gen nuam hi ve. Na kaisuk lai le lo lawm. Kikah Sawltak lian 28, hih sungah bang, hih dana Pasian i ngetnget, a ngetngetna uh pen bang, Pasian a up theih lohna uh pen a bil uh a na humsak hi gige ve Pasian in. Pasian in na lamdang tampi tak amau a ding lak, a mit humsak, a lungsim honsak thei lo. Ahih ciangah a tawpna bang, ei a um thei ziaute tungah na lamdang Pasian in ah hong na bawl theihna, na lamdang hi lo, i hamphatna i ngah theih nading Pasian in ah hong pia. Khat na paisuk lai uh. Upna tungah a kingak kiukiau mate sungah Cornelius te tung mun pana Jew te maw, Pasian in amau a taisanna uh ve. Na lamdang tampi tak bawl khin napi Pasian taisan den, taisan den ahih ciang a tawpna ciang bang ci? Cornelius inn ah, Peter inn ah Pasian thu na gen ahi ve. Gentile mite tungah, Gentile ten a san takteh khasia lai ei, Jew te lungkim lo hi zen. Pasian thu ei, ei zong Gentile hi maw a thu ah. Gentile hih takteh na na lungkim lo hi. Hih tengin ah bang gen nuam kiam cih leh, Jew mite na lamdang Pasian tungah thu lamdang i nget luat tak ciangin ah Pasian pen i mangngilh theih nading, i taisan theih nading a Jew-te tung panin ah a tampi takin ah kimu thei. Hih na lamdangte pen a nasia zaw in ah hong pian nading pen Lai Siangtho sungah na na gen hi. A nai mahmah hun na khat na paisuk uh. Joel, mete, Joel a lian 2 a neu 27, a neu 31 ah. Ka thulupi nihna i vakin a pian hun ding, bang hunte piang ding hiam? Ei hun ah piang ding lo ei vete. Son and daughters will prophesy. Na tate uh le na tanute uh na bangci kamsang ding uh hi. Putekte na bangci, pitek bel pa ken, sorry, pitek ci kha dektak. Putekte na bangci mang mu ding uh hi ci. Young men shall see vision. Khangnoten bangci vision mu ding uh hi ci. A nuai bangci, on those days ci, tua hun tak ciangin ah ci. Tua hun tak ciang God will show bangci wonders in heaven and earth. Vantungah ahi zongin ah, leitungah ahi zongin ah, tua hun tak ciangin Pasian in bangci meite kang kuangsak ding mete, sisan hong piangsak ding, meikhu honpi khat tawh tua hun ah hong pai ding. Tua ciangin ah nite bangci hong mial ding, khate bangci sisan hong suak ding hi ci. Tua hun pen tununga i zaksa bang hun teng piang ding a, gimna hunpi tak ciang hong piang ding. Tua gimna sung ah i om tak ciangin ah, ei om ding lo maw, thumte, thum lote om tak ciangin ah bangci, tua sung munah Jew-te na bangci honpi khat na tung ding ve Jew-te. Tua le thum lote hon khat, tua hun mun ciangin ah bangci i tate na bang, a tate uh na mang a mu ding ahi ve. Hih in mailam thu ding a gengen ahi ve. Hih sunga ten a hun ding, on those day. Tua hun tak ciangin ah, tua hun hong nai mahmah tai cianga bangci, den a i cih bang hi leh mangmuhna a nengneng om ding hi ta, a gol zaw semsem. Ahi hanga tuate bang a pian taktak hun ding pen i Khristiante hun hi lo ahi ve. Tua munah dawimangpa na na tampitak hong sepsawmna bangzah taka dawimangpa kiging hiam cih en suksuk lai leng, hih na lamdangte, visionte om lo a ci bel hi lo maw? Om. Ahi hanga dawimangpan bangzah taka na sepsawm hite sungah cih tua en suk ding hi hang. Mate lian 24 a neu 16 na hi zong, 29 na hi zong khatvei na mek leuleu. Hih sung munah i sim leuleu tak ciangin ah, den a i cihte, moon shall give no light ci, nite hong tang nawn lo ding, bangci, khate, aksite hong kiasuk ding, vantungte kiling ding hi, kingawk ding hi ci. Den a hun teng tawh hong kituak ahi ve. Tua hi cianga den a hun hi leh i mangmuh, i visionte, na lamdang bawlna lianpipite pen koi munah hong nak pian mahmah ding hiam ci. Pai nop huai phial dedek zezen ahi ve tua teng. Aina ut lo sam hi ve. Kuamah ut lo sam. Mah i thuak ding, gimna bupi lakah om leuleu ding bang. Ahi zongin ah tua hun tak ciangin ah na lamdang nakpite na a na kibawl nading, tua pen na kigengen, tun zong a nengneng. Cina damsakna ci ahi zong Pasian tungah mete damsakna tuate a um lo cih bel lo. Tuate sungah, tuate sungah tampitak i Khristian upna pen i na kidop mahmah ding kisam hi cih tua a gen nuam i hi zaw hi. Dawimangpa bangzah ta na kiging zezen hiam cih, Jesu hih bangbang. Khatvei na mek lai uh, a na kiging ahi ve, dawimangpan. Mangmuhna lian 13 a neu 12 pan 15 sung i sim tak ciang, Jesu dan tektek mah tua dawimangpa a liamsa hi zen, a liamna kidam ding, damsak ding. Hin, tua pan pen bangci, amah a kibiak theih nading. Bang hih thei lai hiam cih leh, dawimangpa'n bang hong hih lai ding hiam cih leh, meikuang pana, meikuang pen vantung pan bang cia hong kaisuk thei ding ahi ve. Na lamdang a lianpi a bawl nading. Amah a ki-up theih nadingin ah, hih teng na lamdang hong bawl, hong bawl in tua a um lote bang ci ding a, thahlupna hong piangsak ding. Hih sung munah bang gen hiam cih leh, second beast give life. Nuntakna zong pia thei ding hi ci zen a, misisa thosak. Aina, Topa Jesu na hih theihna, hih thei. Topa Jesu a cinna bang om a, a liamsa, Topa Jesu dan ma hong kineih ding. Topa Jesu i liamma dan mah banga kineihna, tua huna thupiang ding. Hih thute pen bang hunah, ka hun a nai tak ciang na lamdang Topa Jesu na gen, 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 tuate hong piang ding hi, na kidawm un, na kidawm un, mete, na pilvang un, a na ci a gen, gen a. A kan lian ding le, hih lam le hih lam kan, a kan ding, hun khat le hun khat i kan lian ding te, nek tektek ta hi cia bang, a nai semsem a, na lamdang bawl, zuau thei kamsang, cia zong tampi hong om semsem ding ve. Ahi hang, tua tengin, i khem, hong khem zawh loh, mete, hong khem thei loh hun khat ah ei bang, vantung a kahto ding, tua khit tak ciang, a dang tengah tung ding. Tua na lamdang bawl hun pen, hong tung ding tan, kinai mahmah ta hi, ei zong khemna pen, a honpi khat in ah, i thuak khak ding, i thuak kha ding hi cih tua mete. Khat na paisuk leuleu lawm. Bang teng piang thei ding hiam cih a piang thei dingte. Paul in ah, wrong doctrine mete. Ma, Timote masa lian 4, a neu 1-na pan, 1 pan 5-na sung i sim tak ciang, thuman lo. Bang teng thugenna om ding hiam cih leh, numei le pasal kiteng kei un, an tuate ne kei un, mete. An tuate ne un, hihte hoih lo hi. Thuman lo zuau khem kipan a, zuau khem. Thuman lo in ah thugenna honpi khat hong om ding hi ci hih sung munah, Paul in ah bangci genkholhna na nei khin hi. Mate lian 24, a neu 20-na, Jesu a tuh, mete, false Christ, Jesu ahi lo, a dang khat, khat hong pai ding hi. I theihsa, false prophets, kamsang honpi khat, a man lo honpi khat, tuate in ah na lamdang honpi khat hong bawl ding hi ci. Dena i gen zal khat a gen kik leng i phawk kik a, Pasian i na lamdang bawl peuhpeuh pen dawimangpa in a tuh khu ding hi i cih dan a, bang om hiam cih leh, dawimangpa in vantung gam panin ah mete, mei, vantung panin ah mei ngen ding, mei kisak thei ding hi ci. Pasian in koi sung munah sem hiam cih leh, Karmel mual ah mete, Karmel mual ah, a la bang sa dektak e, Karmel mual ah gualzawhna, Karmel mual. Ka la, a la bek a pai ve le, la nak siam hi ci ve. Hi in tua tawh kisai in ah Karmel mual ah Elijah in mei a ngetna, tua a na tuh khu ding ahi ve. Hih Karmel mual gualzawhna bang hi a, Baal kamsangte le Isaiah hong kidem mete. Baal ten thu ngen a, Pasian tua thu ngen a, a cia sau kikui. Tem tawh ki-at ahi zong, kiphuai kek ci ahi zong, ngen kei Pasian tungah mei ngen. A kena mei kia lo. Elijah in bang, na Pasian uh koi om hiam, khualzin hiam, na Pasian uh ihmu hiam, va phong un, a thu i theihsa mete. Koi lam hiam? Ahi zonga, bangci, mei Elijah in a nget lian tak ciang hong kia lian. Tua teng mah dawimangpa in a na tuh khu ding ahi ve, Pasian nasep teng. Pasian Topa Jesu i sepsa teng a na sem ding. A liamma nangawn tuh khu hi ta ahi ve tun. Tua dana hong kinei ding. A na baih lo ding dan maw? En bangci dena, themkhat a nawk kha ding ve hon khat. Hong tun ma deuh teng, Jesu hong tuak ma deuh teng nawk kha ding. Mate lian 24 a neu 44 ah, the very elect ci zen ahi ve. Teeltuam mite lian bek hong khem dih hi ci. Teeltuam lo ei Khristiante hong khem dih na, a dang i Khristian lo a kimate tawh amah na buai man lo dih ve. I kima um lote tawh. Tua hi ciangah ei ngiat hong khem dih mawk ei. I phawk huai mahmah na. Mikang a um mel lo. Tua hi ciangah hih pen kinak ginhuai mahmah hi ci. Korintu nihna mete a lian 14 a neu 8na sawm bang gen leuleu hiam? Jesu dang, Jesu dang khat om ding ci. Kei Jesu ka hi ci. Nidang zong zang ei ve maw, Florida khawng em Jesus ci mah a gen om na. Naupangte na thei man a ve, honpi khat om ei ve. Jesu, kei Jesu kei. Na lamdang hong bawl leh hi phial mah ding hiam aw i cihnopna om dih ve. Aina, Jesu bawl teng mah bawl hi mawk a dena, liamma teng. Tua hi ciangah kiginhuai mahmah hi. A lauhuaina khat om le, hih Sawltak a lian 16na bang om hiam cih leh, dawiten zong Pasian thu gen lai ve. Mawkmawk lo e dawite zong. Na sim kik lai cin 16 pan 17. Paul in a Pasian thu a gen tak ciang bang, a dawi vei dawi pitek ci mai dia. Dawi pitek khat mete. Thauhkhan luai zezen ahi ve Paul ui. Tua nunah bang thu bawl hiam cih leh bang, a dawi ngian tawh, a dawi ai tawh mi teng a khem a zolzol hi napi in, Pasian vangliatna a nei Paul uh a pai tak cianga na lau sam ahi ve dawi. Va langpan ngam lo napi in, sun thapai-a a mi teng taisuah pian hi ding hiam bangci. Hih Paul uh in a lian pen Pasian thu gen hi, ei a dingin a lampi mete, vantung gam i ngah, gupna i ngah theih nadingin ah bangci, lampi a gengen pa Paul uh hi. A nungzui un ci nong ahi ve. Dawi. Paul uh in bangci, nawngkai sai cia bang, a sung pana dawi hawlkhia hi ci. Dawite zong a dawi san dih se le gupkhiatna thu gen lai dih hi. I kigin mahmah ding. A tawpna mete, ka thukhup ziau nopna bang gen nuam kiam cih leh, kiginhuai pha mahmah hi. Kiginhuai. Upna tawh a kalsuante i hihna. Koici-in ah upna man ngah thei ding hiam? Koici-in ah kikem thei ding hiam? Na lamdangte tungah i kingak lo ding. Vision-te tungah i kingak lo ding. I nuntakna bang, sihna panin ah a thokik, hong kithokiksak phial zong si ding, hong kithokiksak ding khat in. Tua phial ahi zongin ah, tua tungah i nuntakna, i upna pen a na kingat ngiat loh nading, na lamdang bawlna. Bangzah tan ah mi kipat sawm hiam cih leh mete, miracle makers, ka Facebook a suang, nidang i sung pan ka gen ngei hiam thei lo. Lauhuai mahmah hi ve. Amau ahi takpi hiam ci, na lamdang a bawlte ci zezen, na lamdang a bawlte, na lamdang kuan bawl thei hia? Honpi khat man bawl thei sam ahi ve. Ahi hang dena i cih bang, Pasian kiang pana hong pai na lamdang bawlna bek ahi ve thupi. Mosi in ah na lamdang a bawl tak ciang kuan bawl hia? A nungah Pharaoh tabehte na bawlna bawl ziahziah lel ahi ve. Bawl ziahziah lel. Honpi, nam khat bawl, nam nih bawl, ahi bangbang uh bawl thei vaw. Tua hi ciangah hih na lamdang bawlnate, vision i muh ziauhnate mete, vision i muhnate ah i kingak ziauziau, i kingak ziau leh tampi tak khem thuak ding. I vision sungah kuang lut thei a, Kha Siangtho hong lut theih mah banga dawi zong lut thei ve. Dena i Lai Siangtho simna bang om hiam? Kha Siangtho in ah warning na pia hi ve. Warning. Timote masa lian 4 neu 1 pan 5na sung. Kha Siangtho in thuhilhna a man lo hong pai ding hi ci. Kha Siangtho in genkhol hi ci ngiat hi ve. I theih bel i theihsa i sam ahi na tuate. Ahi zongin ah a nai mahmah ah i omna. A nai mahmah i omna tuni-in ah a kiphawksak lo meh. I Lai Siangtho, Tua leh hih ka upnate a man mah hiam, ka zuihnate a man mah hiam, kikhem nading tam lua mahmah. Kikhem baih ding hun hong tam semsem mahmah ding hi ci. Inah Pasian inah tuni tak inah i upna tawh mete a kalsuan a na lamdang khatpeuh, vision khatpeuh, ei i muh ahi kei zong, mi i muh ahi zong mete, i mang peuh, mi khat i hong gen sawn peuh tungah kinga ziauziau lua. Lai Siangtho sungah a kituak hiam? Khat ka gen nopna, na lamdang bawlna tawh kisai inah Pasian in ei thumte na lamdang tawh i kalsuan ding hong deih lo. Na lamdang bawlsial nen leucin Jew mite tawh na kizom den hi. Pasian in a nget dan mah bang, Pasian tungah na lamdang a nget den mah bang. Lai Siangtho suate nem leucin Jew-te khat hamtang om de. Benny Hinn, kuate hi a, Jew-te, Israel-te, na lamdang a bawl. Pasian in ama mite tung bek mah pan a bawl ahi ve. In, ei mite bangzah tak hih zak a Pasian min, Pasian zat mi minthang i om hang na lamdang bangci bawl khon Pasian in hong pia na. A bawl ziahziah na theih uh om na? Om khol lo hi ve. Ama mi ngiat mah, ama mi a na teel vilvel na. In hong bawl ziahziah le zong a lamdangpi khat hong hi din a kineih mah hiam cih phial mah hong hi de ve. Takpi hi tua. Mete, takpi. Ahi zong ei Gentile mite leuleu tak ciang upna kingkiang. Upna kingkiang. Cidam theihna, na lamdang bawl theihna, cidamsak theihna, mihing tung pan hong pai lo inah. Ci, na lamdang hong pian theih nading pen, na ci aw na tak ciang upate sam un la thu na kingetsak un. Hai na, i up kingkiangna tawh thum lo. Ei banga Jew mi lote leuleu in bangci, i upna tawh Pasian kiang pan na lamdang bek piang hi. Amen. Na upna bek tawh a piang hi. Pasian kiang pana hong pai masa lo ahi ve, ei kiang pan. En Pasian pen va ze-et kik inah va lehpei kik nong hi ve. Ei mo khat mete, ngasa siah dana i va taina zia va kai khin uh. Pasian tampi tak tua dana i khem hun tampi tak om. Naupan vai lua mete tuate. Inah Pasian inah hih na lamdang hun, ama hun nunung nai-ah amah a phawk thei ding, a kammal tungah a kinga thei ding inah mimal kim thupha hong pia ta hen.